¿Tu hijo tiene una tos perruna que parece como de foca? Debes llevarlo a consulta. Es posible que se trate de una laringotraqueitis, laringotraqueobronquitis o también conocido como croup. Aún así, podría ser algo más serio como una neumonía. La revisión es clave. Como pediatra es necesario revisar si están hundiéndose las costillas, si hay un patrón respiratorio inadecuado, identificar si existe solamente ese ruidito llamado estridor o alguna otra cosa que esté alterando el patrón respiratorio. El tratamiento de elección es una dosis de antiinflamatorio esteroideo vía oral o intramuscular. Esta dosis debe de ser en base al peso del bebé. Dar una dosis distinta a la que es puede ser muy peligroso. Soy el doctor Pedro Ramírez. Si notas esa tos, tráelo inmediatamente a consulta.